Bueno, pues ahora tocó cambiar la masa Valero. Para eso pues hay que quitar la llanta, hay que quitar el caliper, hay que quitar el disco de frenos, hay que quitar esta tuerca, los tornillos que sostienen el caliper, los tornillos que sostienen la masa Valero. Y aquí está la masa Valero que ya no sirve. Y aquí está la nueva. Este es de 27 dientes. Del modelo, parece que del 95 al 2001. Esta ya trae su sensor del ABS. Y bueno, está nueva. Va a tocar montarla ahí. Ok, vamos a quitar la tuerca. Y esta, como es 4x4, trae la flecha. Preferencia que no tenga tierra. Si se le puede, pues, hay que limpiar con una lija. Y ahora esto hay que montarlo aquí. Pero para eso hay que colocar los 3 tornillos. Que son estos. Y puse uno de los tornillos. Voy a colocar primero la tuerca. No la voy a apretar, solamente quiero que la flecha cierre. Y ya después voy a apretar todo. Es para que la parte trasera tenga espacio. Otro tornillo.
Y el tercer tornillo. Y listo. Ya solo queda colocar el disco de frenos, apretar todo y quedaría. Disco de frenos y su portabalatas y además la llanta. Pero esto lo veremos después porque voy a cambiar el disco de frenos del lado derecho.